Mohi e motle wa lenaneo le ratang lenaneo la Sesotho Sermons and Programs wa amohelehile he sabateng sena se molemo sabateng se halalang sabateng sa Morena Modimo o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng ya ntseng a o tsamaisetsa letsatsing lena ke wa hawa ka mehla ke thapelo le tete ke letete la mohale ke na le moruti wa ka pela ka mona e leng yena ya tlong hore ngwathela bohobe ba letsatsi lena bo tswang lehodimong ka kotloloho ke moruti Chabalala. Moruti a ko ba hlabe ka madume ba bui ba hao. Ha ke lebohele monyetla ona o mphang ona ntate ke bese ebile ke dumedisa babohi ba Sesotho Sermons and Programs ke re morena wa kgotso a re nehe kgotso e ka ha o sa feleng ha ile mona re tlotla re arolana bohobe le bona ke sentse ke re morena a tla be le rona a tla dule molomong wa ka a tla dule dipelong tsa bona ka sana dikelelong tsa bona ke a leboha ntate. Amen. Ha o bolele hore o di otla o le ka Kigali ka kwana ka naheng ya Rwanda. Ntate se ke re ke mpe ke inelwa matsoho metsing ke ba bui ka ho se tlhaloso gona ke boemo ke ho kae ha jwale ke ntse ke le mona naheng ya ke mona Rwanda toropong e kgolo thweng ke Kigali ke hona mo ke leng hona teng ha jwale nda ka nnete re a leboha ka nnete ha maqhubu a ntse re kopanya le wena lebakeng tseno tse hole mono Morena Modimo a bokwe. Amen. Ka nnete ruri e re ko hopotse mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs hore re otla ka mahlakore a mabedi ka dinako tsohle re otla ka Facebook re otla le ka YouTube ntho e typeang fela ke Sesotho Sermons and Programs jwalo ka mehla mme o se ke wa lebala ha ile nako ena e monate ena ya hore o se ke wa lebala hore o nke linki ya mo shebeletseng teng jwale o e hasa o e fa metswalle ya hao o e fa bana beno o e fa basebetsi mmoho o e fa bakereki mmoho le wena hore ba tle se ke ba fetwa ke ditaba tse monate tsena tseo Morena Modimo a re tshwaretseng tsona ka molomo wa moruti wa rona. E re hape ke o hopotse mohi e motle hore haeba o na le dipotso haeba o na le ditlatsetso kapa o na le dikopo tsa thapelo ha o ntso shebeletse ditaba tsena tseo re tlang ho di ja hoseng hona wa letsatsi lena o tlo bo so di type leboteng leo leng ho lona moo re tle be se re di addressa boleleleng ba beke kapa bekeng e tlang. Sehloho seo moruti a mphileng sona letsatsing lena seo a tlang ho bua ka sona se re fela ho lahleha pontsheng mme o sontso utlwana ke sehloho se manoni hakakang se tshetseng ditaba tse ngata hakakang Morena Modimo o tla re phuthollela taba tsena ka moruti Chabalala e re ntle le ho senya nako ke tle ke o meme re inamise dihloohong thapelong ha re mema monga mosebetsi ona ena Morena Modimo ka kotloloho hore a tle a re tataise ha re rapeleng. Ntate wa mohauhelo ntate wa Morena le moloko wa rona Jesu Kriste ke rona bana Jehova bona meng ba maoto a hao hoseng hona wa sabata se molemo re inela ho wena ntate re neela le moruti wa rona ntate Chabalala yo o tla mo sebedisa tsatsing lena le molomo wa hao re kopa ntate o ko mo fefela mantswe ao yena o ratileng hore a tle a re fe ona tsatsing lena a kokobele ho tlo ho phahame wena re thuse re lokise dipelo le dikelello le mmele ya rona ho amohela dijo tsena tse ntsong o hlophela tsona sabateng sena ka Jesu Kriste re a leboha re tshepile lebitso le matla la Morena le moloko wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Dade moruti ke nako ya hao ena ngwana mme Morena Modimo a be le wena ka sehloho sena se reng ho lahleha pontsheng. Ke a leboha ntate. Mui ya kgabane ya ratehang wa lena lenaneo Sesotho Sermons and Programs ke rata hore ka ho sohile hwa madume ke tle ke bele hape ke tle ko meme se re tseditswe thapelo mme ho lokelang hore re tle go etsa hona jwale tjena
ho tsepamisa maikutlo a rona kapo ho tsepamisa menahano ya rona tabeng tse re tlotla re kena go tsona tsatsi la kajeko lena. Mme jwalo ka Ntate Thapelo a sa ile a hlahisa sehloho se leng hore re tlotla re tsepama hodima sona, se re fela ho lahleha pontsheng. Mme buka eo re tla hle re kene ka hare ho yona ho nyakurela ditaba tsena tsa sehloho sena ke buka ya Luka. Mme re tla bala Luka kgaolo ya 15. Mme re santsane re le hona mono, wena mo ya ratehang, ke rate hore pele re ka gatla kena ditabeng re tle re shebe boemo ba sengodi, hobane buka ena ya Luka ke buka e nngwe ka hara dibuka tse thweng ka tsona ke gospel ka Sesotho sa rona se tsebahalang. Re tla re ke molaetsa o molemo, the gospels e bolentsha molaetsa o molemo. Mme ke dibuka ka buka tsena tse re reng ke tsa molaetsa o molemo, ke dibuka tse 4 kaofela, le buka ya Mateo, ke buka ya Mark, ke buka ya Luka, ke buka ya Johanne. Ke dibuka tseo ka tsona di hle di tshwereng ditaba tse batlang di tshwana, hobane di tshwere ditaba tse leng hore di kentse mesebetsi eo Morena Jesu Kriste a neng a etsa ha le lefatshe lena. Re a tseba hore Kriste ho tla lefatshe lena o na tlile ho tla pholosa le ho phatlalatsa ditaba tse molemo, le ho phatlalatsa pholoho ya rona re leng setjhaba sa Morena Modimo se kgethehileng. Mme jwale ha re sheba dingodi tsenana tse seng ke boletse mabitso a tsona, tse le dibuka tsena tse ngotsweng di ngotsweng ho latela mabitso a tsona, ba ngotse ho latela boemo ba bona le hore na ba ne ba sebetsa mesebetsi efe ka nako eno. Mme jwalo ka ha ke bontshitse hore re tlotla re kena ditabeng tse ngotsweng ke Luka re fumana hore e ne le ngaka. Mme ho duma le ngaka jwalo re bone hore ha sheba ditaba tsa Morena Jesu Kriste ka tsela eo a di entse a neng a di sebetsa ka teng, ena o di nkile a di tlisa professioneng ya hae, botsebing ba hae ba bongaka, mme a di ngola ka bongaka. O tshwana fela la ha motho e mong e le modisana, kapo motho e mong re ka re ke mopolotiki, kapo motho e mong ekaba ke chef, ka ho fapana ka di-occupation tsa rona, fapana ka mesebetsi ya rona e re etsang ya letsatsi kapo ka mongolo a rona, ka ho ruteha wa rona ho fapane. Mme ha o sheba ditaba tla sheba ho latela ka tsela eo ka teng e leng hore o kene mothating wa boithuto bono ba hao. Jwale Luka le yena re fumana hore e ne le ngaka, mme thasello ya hae e kgolo e ne le ho bona pholoho ya batho, mme ke ne le sona seo Morena Jesu Kriste a tlileng ka sona ho tla pholosa. Mme jwale re ho lahleha pontsheng. Mme ditaba tsenana tse re buang ka tsona tsela ka jang di tiswa ke lengolo la Bakolose kgaolo ya 4 temana 14 e tisang hore e hlile e fela Luka e ne le ngaka. Re di fumana bukeng eno ya Luka ya Bakolose kgaolo ke ya 4 temana ke yona eno ya bo 14. Ha re tlo kena ho yona haholo hobane jwale mo re yang teng hlile ho batla ho le sebakanyana, mme ha re tlo kena ho yona haholo. Mona ho bontshwa fela hore jwalo ka ha Morena Jesu Kriste a hlahisitse Luka, le yena e ne le e mong a bonahalang e le ngaka. Jwale ke ka lebaka lena ke reng Luka e hlile o ngotse ditaba tsena ka tsela eo e leng hore o na di beha leihlo la hae ne le shebile tabeng tsa bongaka, ho lahleha pontsheng. Mme taba ena e tlile ka mora hore Morena Jesu Kriste a kenelle ka hare ho batho bao neng ho thwe ke baetsadibi ka nako eo. Ho bonahale a ruta ebile a ja a nwa le batho bao neng ho thwe ke baetsadibi, mme batho ba neng e le Majuda ka nako eno, Bajuda ba ile ba makalla ketso eo Morena Jesu Kriste a neng a etsa, hobane bona e ne le batho ba itshekang thejane, ba utlwisisang hore ke batho ba halalelang, ba sa kopaneng le baetsadibi. Mme ka tsela eo ba ne ba utlwile Morena Jesu Kriste ka teng ha bontsha hore ke mora motho, le diketso tsa neng a di etsa, le ka tsela eo mathile a neng a mo paka ka teng, a re enwa ke mora motho, monwa ke Kreste ka sebele, ho latela mehlolo eo a neng a etsa, hobane o ile a phekola batho, o ile diritsa di ile tsa etsa jwang, tsa kgona ho tsamaya, difofu tsa bona. Mme jwale ba sa utlwisise hore na o kgona jwang ho kenella ka hare ho baetsadibi, hobane ka Sejuda
motho ha ene le moprista o na sa lokele hore a kena le batho ho thweng ke ba etsa dibe, o na sa lokele hore ebe o nwa le hona ho ja le ba etsa dibe, hore motho a etse jwalo a neng ele hore o bona ana le tlolo e ne le nyediso. Mme jwale re bona Kreste ntho e leng hore ka nako eno ya Bajuda e baneng ba utlwisisa le nyediso, ena wa etsa o kenella ka ho ba etsa dibe, o ja le bona o nwa le bona. Mme taba ena ya re tlotla re kena ho yona re tlotla re kena ditshwantshong tse tharo tsa dintho tse neng ho thwe di lahlehile kapa dintho tse lahlehileng empa tse ileng tsa tholwa, tse lahlehileng pontsheng. Mme re tlatla re kena haholo ho tsona ho korna ha ho thwe ntho e lahlehile pontsheng ho bolelwa nna. Mme wana mo ya ratehang re tlo kena jwalo bukeng ya Luka 15. Mme buka ya Luka 15 wena mohi ya ratehang ke mo ho hlahang Bajuda le Bafarisi, mme le batho le ba lekgethwa ba hlaha ba botsa Morena Jesu Kreste hore na ka nnete ha ile mona a amohela ba etsa dibi, fela a phatlalatsa hore yena ke mora wa motho, yena o tlile ho tla pholosa. Mme jwale ba ipotsa hore na jwale o kgona jwang hobane bele ne ba nkile taba tsena ka Sejuda. Mme Morena Jesu Kreste temaneng ya boraro o bua mantswe ana, o hlalosa ditshwantsho tse tharo e leng ka ja tlhapi re tla re ke di-parables tse tharo kaofela. Mme o qala pele ka ya nku e lahlehileng, o qala pele ka nku e lahlehileng. Ha re sheba hore na nku ena e lahlehile jwang. Nku ha e lahlehe ha fela e sa ka ya tswa ka hara lesaka. Nku ha e ka ke ya lahleha ha fela e sa ya naheng. Empa ho makatsang ke hore nku ena e lahleha jwalo modisa a le teng. Nku ena e lahleha modisa a ntse a le teng, ebile e le ka hara dimehlape, ka hara dinku tse ding, hobane parable ena kapo setshwantsho sena se bontsha hore nku ena e ne le ka hara dinku tse kabang 100 kaofela, mme e ile ya tswa ka hara dinku tsena tse kabang 100 kaofela. Ya ba jwale e etsa jwang? E lo batla makgulo a matala. Ho tswa ho nku enana e tswile e lo batla makgulo a matala. Re tla re sheba hona hobane re bontsha hore nku ena e tswile e lo batla makgulo a matala, hobane ho thwe modisa o na le teng, mme ha ntse a di shebile ka bo madimabe ya ba nku ena e ya lahleha. Mme ho lahleheng ha yona re sentse re bona hore nku ena e lahlehile e le pontsheng. Ha ho thwe nku ena e nentse e le sakeng kapo e lahlehile ka kgitla. Ha hona moo Bibele e bontshang nku ena e lahlehile ka kgitla, kapo nku ena mohlomong e ne e tsamaya ya ba iphumana fela e se lahlehile. E tswile ka hara mehlapi ena e meng, e tswile ka hara mohlape ona wa dinku tse ding tse ka bang 99 kaofela, makgolo a ke re 99 ena kaofela e tswile ka hare ho yona. Mme go tsweng ka hare yona, ntlha ya pele ya bohlokwa ke hore ne lo batla makgulo a matala. Re tla le hona mono wena mui ya ratehang, ke rata hore ke tle ke re ho wena ha hona makgulo a matala. Makgulo la ha ka ba matala ha fela modisa a le siko makgulong ano a matala, ha se makgulo a matala. Hobane nku ena ha e qeta ho tswa e lahlehile jwalo, e ile ya hlokomela hore e lahlehile. E ile ya hlokomela hore e lahlehile, ha ya lahleha fela empa e hlokometse hore lahlehile. Empa re bona seo modisa a se etsang. Bebele ha e tswela pele re modisa o ile a beha tsena tse lekgolo, tsena tse 99 kotsing. E le hobane a tswa a ilo lata ena e nngwe, a ilo e batla, ebile ho lata ke ntho e nngwe e fapaneng, a ilo e tsoma mo e lahlehileng hona teng. O ile a tswa a lo e tsoma mo e lahlehileng hona teng. Mme jwale re bona tlokotsi e hlahang ya lerato leo modisa nang le lona bakeng sa mehlape yohle ya hae. Empa lerato lena ka nako nngwe re ka re ke lerato le sefofu, hobane jwale modisa o siya dinku tse ngata haholo, mohlape o mongata haholo, ka lebaka la nku e le nngwe e bonalang e le nku e sa utlwing ditsebeng. Ka sejatlhapi re tla re the notorious sheep. E sile mehlape e mong empa ikgethetse ho etsa jwang? Ho tsamaya. Empa ha re bone modisa a re ka nnete
a ke a siya dinku tsena tse 99 ya ba o lo shabana le nku e le nngwe, ya ba o lo shabana le nku e le nngwe. Mme ha e tswela pele temaneng ya bone, jwalo ka ha ntse ke tjho ke re ha se a hlokometse hore nku ena e lahlehile, o ile a siya 99, mme Bibele e re o ile a di siya lehwatateng, in the wilderness. Ha re tle re shebe hore na tlokotsi ena e kana yo modisana e etsana ke a mofuta ofeng. Bibele e bontsha hore o ile a siya mohlape ona o mongata lehwatateng. Mme ha re le hloko wena mo ya ratehang hore lehwatateng hona le dintho tse ngata tse leng hore ha ho phelehe. Ntlha ya pele, lehwatateng ha hona metsi. Ya bobedi, lehwatateng ke sebaka se leng hore ha ho phelehe ka hore ke le sebaka se le fela. Ya boraro ke hore lehwatateng ke moo phelang dibatana tsa naha. Re ka bua ka botau, re ka bua ka bonkwe jwalo. Ke moo dibatana tsena di phelang hona teng, ke lona lehwatateng. Mme re bona hore 99 ena e setse hona teng, ho batlana le e le nngwe e neng e batla makgulo a matala. Mme ntumelle ke re ho wena, makgulo a matala fela ha modisa a le teng. Empa ha modisa a le siko, le ha makgulo a ka ba matala, re tsebe hore ha matala. Mme tumelle ke tla ke e tshware mona hanyenyane, ke tla ke fetele temaneng ya borobedi hona kgaolong ena 15. Ho bua hape ka silivere se lahlehileng, kapo re ka re coin e lahlehileng. Coin ena ho lahleha hwa yona e ne ntse e le ka hara polokeho ya tjhelete, mme ne ntse le ka hare ho tjhelete e nngwe. Re bona hore e lahlehile ka tlung, ha re fumane. Bebele Luka ha ngwana taba tsena ha bontshe hore coin ena e lahlehile e le mohlomong e la wela tseleng ha mosadi a tswa lebenkeleng ho reka dijo kapo ho reka eng kapa nyana lo e reka. Re fumana hore e ne le ka hara ntlo, mme e le ka hara polokeho ya tjhelete, empa ho bona la entse wa e lahlehile. Mme lahlehile ka tlung, e lahlehile ka tlung jwalo. Mme re bona hore ha re tswela pele ka temana tsena, re bona hore mosadi jwale o etsa boikgathatso bo matla haholo ba ho tsomana le tjhelete ena e lahlehileng. Mosadi o etsa meka yohle, o laeta le bone hore a tle a fumane, a tle a thole tjhelete ena e lahlehileng. Ke hakakang ho ka bang bohlokwa ha ke reke le yona ka tsela e tshwanang, e ka laeta le bone, e ka kgantsha le bone, ya tsomana le karolo ya tjhelete e lahlehileng. Ana karolo ena e bolelang na re tla re kena ho yona tabeng ena wena mmu ya ratehang. Re se re bone hore re na le nku ke ena e lahlehileng, e tswile ka hare ho mehlape o ka bang 99 kaofela. Dinku tse ka bang 100 kaofela, ho tswa e le nngwe e ya lahleha. Mme ha bohlokwa hore e ne e batla makgulo a matala. Ke ile ka ba modisana, ke a tseba hore hara dinku tsohle o tla kobe le nku e le nngwe kapo tse pedi tse leng hore ha di la ka tsa utlwa botala kae o sa tsotelle hore na ho kotsi hakakang mono, di tla siya dinku tsena tse ding. Mme ke ba tseba ha o le modisa hore na nku ena e tswile jwang, kapa nku tsena tse pedi di tswile jwang, kapa tse tharo di tswile jwang. O tla le nku e tla tswa e be sentse e ja koro mane mo e leng hore e ka nna ba mono mo lengweng koro ke mo phelang dibatana tse ding tsa naha jwalo ka bo phokojwe di hona teng. Mme re bona hore jwale nku ke ena e lahlehile, modisa o tswile wa batlana le nku ena. Mme re bona hore karolo e nngwe ya tjhelete ke ena e lahlehile. Mme re bona hore mosadi wa tswa le yena kapo o etsa mekutu yohle ya ho fumana tjhelete ena e lahlehileng. Mme hona taba bohlokwa e re tla re kena ho yona ha nako e ntse e ya, hore jwale re bona hore ho so hona le karolo ya tjhelete e lahlehileng, mme mosadi wa tswa o batla tjhelete. Jwale ke ne ke tshwa ke re na ke hakakang ha ke reke le yona ya Modimo nakong ena e mahlonoko, nakong ena e thata ye ho bona lefatshe le ferekane, ya ba ke reke ena ba mosadi ya ileng a batla coin. Hobane ka hare ho diphutheho tsa rona ho na le karolo ya tjhelete e lahlehileng. Mme ha ke re karolo e lahlehileng ya tjhelete, ha ke bolele karolo ya tjhelete jwalo, empa ke bolela ho na le bana ba Modimo
ba teng ka hare ho kereke ba lahlehile. Mona ke dibopeo tse pedi. Ke nku e tswile ka hara ho mehlape, e tsamaile ile makgulong a matala go a batla mo e tla fula teng. Mme karolo ena ya tjhelete yona ha ya tswela ka hare ho ntlo, ha ya tswa, ha ya ka ntle, ha ya lahleha ka ntle, e lahlehile ka tlung. Mme bono mo e teng e thotse. Re na le bana ba bo rona ka hara kereke ba ntseng ba kerekeng hoseng le motshehare le mantsibuya, ba ntseng ba utlwisisa hore ba bolokile ditaba tsa Morena Modimo, empa ka hare ho dipotebo ba pelo tsa bona ha bayo ka hara kereke, ba utlwile bohloko, ehlile ba teng ka mmele fela empa ka moya ha bayo. Tshwana le karolo ena ya tjhelete e lahlehileng. Mme ke bokarabello ba kereke ya Modimo ho bona hore e bonesa le bone hore e tsome batho bana ba teng ka hare. Mme ho bonesa le bone ke hore le kereke ya Modimo e tle phamise folaga ya nnete e leng Bebele, mme tsepame Bebeleng fela hobane Bebele ke yona taba, ke yona thuto ya nnete. Hobane Morena o re lentswe la ka ke le bone maotong a hao, ke le sedi tseleng tsa hao. Mme ke boikarabello ba kereke ho bona hore mosebetsi ona wa phethahala. Ho na le nku ke yone e lahlehile. Nku ena ha e se e le ka hare, ha e se bona hore e lahlehile, dintho di pedi tse di etsang. Nku ha e se bona hore e lahlehile, ntho ya pele e etsang haholo ha e bona hore mohlape o mong ha o sa leyo, kapa ha e bone modisa, e tla etsa mohuo, e tla lla. Mme ho lleng hwa yona ke hore na mono mo e llang teng ho bolokehile ha kakang. Hobane ka nako nngwe e tla re ha e re e ya lla, e re modisa e fa modisa signal, e fa modisa letshwao la hore na e hokae, ebe dibatana tsana ha le tsona di mametse. Ha e re morena mpholose, ke a timela, ebe dibatana tsana ha le tsona di bua tsela e tshwanang, di re a leboha morena ka sejo seo re tlatla ka se thola. Re tle re shebe taba eno, mme e boetse hape ke sa taba ya rona hore na ho bana ba rona be leng hore ha bayo ka hare ho sedikadiko sena sa tumelo, ba sile tumelo hore na moo ba llang teng ba lla ba le sebakeng sefeng, hobane ha se hohle moo re lokelang hore etsa ebe re a lla. Ka nako nngwe o lla o le thoteng, athe dibatana tsa naha di haufinyana le wena ebe di a o harola. Mme ho lla ho lokela ho o lle hobane modisa a le haufinyana. Konyana ena ile ka mohau wa Morena Modimo, kapo ka mohau ka nku ena ka mohau wa Morena Modimo ile ya tholahala. Mme re boka Morena hobane konyana ena ile ya tholahala. Ha ile e sa tholahala, ho no tla hlaba le taba e nngwe hape, ho lahleha o ntsheng, hobane o batla makgulo a matala, mme o thotse makgulo a matala empa wa timela. Ke ha kae re nang le bana ba bo rona ba ileng ba tswa ka hare ho tumelo, ba ileng ba siya tumelo, ba ileng ba lahleha pontsheng, ya ba tswa, mme ha ba se ba tswile, ya ba jwale ba etsa mohuo ba le sebakeng se kotsi, mme ya ba mohuo wa bona ha o ba thusi, hobane jwale ba etsa mohuo dibatana tsana ha di shebile. Mme ke boikarabello ba rona bana ba Morena Modimo hore ha re lla re meketsa ka lebaka la tahleho ya rona, re meketse, re ntse re utlwisisa hore na sebaka se re leng sona ho kae, ha se sebaka se se le se seng seo o le hore o lokela hore o lle ha o le sona, empa tseba hore na o llela ho kae. Mme ha ke sheba tshupo ya nako ya rona, re bona hore ho na le karolo e nngwe hape e lahlehileng pontsheng. Re bona ngwana ya lehlaso, a prodigal son. Ngwana ya lehlaswa o lahlehile pontsheng ka lebaka ke lenana. O ile a ya ho ntate wa hae, a kopa karolo ya leruo la hae. Mme ha se a kopile karolo ya leruo la hae, ntate wa hae o ile a makala, ha ukwa mora a kopa, mme ka Sejuta, ka molao wa Sejuta, e ne le nyediso ha ngwana a tla ho tla kopa leruo ho ntatae, pele ntatae yena a phatlalatsa leruo la kapo karolo ya leruo hore na o e arola jwang baneng ba hae. Ha re hopole hore Bebele e bontsha hore bana bana ne ba le babedi, setshwantsho sena seo Morena Jesu Kriste a fanang ka sona mona e ne sa bana ba babedi.
bara ba babedi ba nang le ntata bona, mme ka hara mono ntate e ne le morui ba nna le diphoofolo, e ne le motho e leng hore ka Sesotho o ne a kganna, o ne a na le dikgutshwane, o ne a hlile ho nyekenyeha ha hae. Mme jwale mora enwa e mong wa tla, mme o ho ntatae, ke kopa karolo ya leruo la ka. Mme e ne le nyediso ho ya ka Sejuta hore ngwana a tle a kope leruo pele ntatae a ka phatlalatsa leruo kapo karolo ya leruo ho bana ba hae. Ya bobedi, leruo ne le sa fanwe pele ntate a ka a bona taba tsa tsela. Ho no utlwisisa hore ha ntate a sa le jwale a sa bona hore ditsela tsa hae se di le haufinyane, o na tla lokela hore ha ke bolela ka tsela tsa, ke bolela hore nako ya hae ya ho falla lefatshe lena la ba utlwang, nako ya hae ya ho shwa e se bonala e atametse. Ha e bang a sa e hlokomele, o no ka lokela hore ba kapa ha sa le dilemong tse hodimo haholo, ha se a hodile, ho no ho utlwisisahala hore motho a sa hadile haholo, ntho e seng mo saletse fela gore a tle a phomole. Mme ka tsela eno ho no ho lokela hore ebe yena a ileng a phatlalatsa hore jwale ke bona hore nako ya ka e sentsiwa e se ile haufinyana. Mme ha ngwana a ne a tla a kopa karolo ya leruo, ntatae ya soka phatlalatsa ntho eno, e ne le ho bolaya ntatae ya ntse a phela. Mme re bona hore ka se ha re kgutlela bukeng ya Genesis, re bona mona mo e leng hore Jakobo sorry, re bona mona mo e leng hore Isaka o se a bona jwale hore dilemo tsa hae di se di hlile di le dilemo tse pele haholo, mme o bona hore e se ho so se kae, ho so se kae o tla timela. Mme ka ho etsa jwalo o bitsa morao wa hae e leng Esau, ho yena tsamaya o kolo mpatlela phofolo, o kolo tsoma, ha o so tsumme o lokela hore o tle jwale o tlo hlaba phofolo ena. Ha o qeta ho e hlaba o mphele yona ka tsela e leng hore ke tla natefelwa, ho re phe ka tsela e leng hore ha o go bo phe ka teng, mme ka morao mo ke tla go fa ditlhonolofatso. Empa re bona hore boemong bona mora enwa o sitilwe ho mamella boemo bona bo e leng hore ntatae o lokela hore a tla phatlalatse leruo la hae, karolo ya leruo la hae ka nako e nepahetseng. O sitilwe ho mamella, o sitilwe ho ba le mamello. Mme e nngwe he wana mo ya ratehang e re bolayang, e re etsang hore re sesa ka hare ho sebe, re sitwa ho tswa ke ho hloka mamello. E nngwe e re kgannellang sebeng mo re tla qetetse re ithola re sesa ka hare ho sebe ko hloka mamello. Morana Modimo o sebetsa ka nako ya hae, mme nako ya Morana Modimo ke dula e nepahetse ka mehla le matsatsi ohle, hobane ke yena a tsebang dipallo tsa rona, ke yena a tsebang dinako tsa rona. Empa mora ena o sitilwe ho ema ho fihlella jwale a bile a etsa nyediso, mme ka lebaka leno ntate wa hae o ile a leka ho mo qeka hore a go butle hanyenyane. Re ke re shebe boemo bonana, yaba mora o bonahala a sena mamello. Ha o bala kgaolo ya 17 e re empa yena ka boyenatla, yaba o re ntate be ka re jwale ho so ho lekane. Mme mora enwa wena mo ya ratehang, ho bonahala hore e hlile ona sa sena mamello. Ha kgutlela mane temaneng ya 12 o tlile ho ntatae a kopa karolo ya leruo, mme ho bonahala hore ha ka ba le mamello le hore a ka fuele hape thuto ya rona. Ha ile mona o so entse nyediso, ntate hao o sa dumetse ho fa karolo ya hao ya leruo, ha sa ema hore a ka tataiso rona jwale leruo o le tsamaisa jwang. Hobane bile re not many days he waited, not many days he left. E se ka matsatsi a seng a makae o ile a tsamaya, a siya ba lelapa labo, a siya ba sebeletsi ba lapeng, a siya mora wa habo, yaba wa ikela ho ya dinaheng e nngwe, wa phela naheng e nngwe. Mme ntho nngwe ke hlokomelang hape wana mmui ya ratehang, ha batho ba qeta ho fumana, ha re qeta ho fumana mahlonono, mme ka nako nngwe Morena Modimo wa re neha o bang ke ho sibulla semelo sa rona re le batho.
ka nako ngwa re ne ka nako ngwe ha re ne jwale ntate o ile a nea moreno se re bone hore na ho ya ka sejuta bana ba tshwaneng le ba juta ho ya ka sejuta na hantle karolo ya mokgwa wa ho aba mafa o no tsamaya jwang mme ho bonahetse hore morao sitile ho ba le mamello ka baka la sitile ho ba le mamello le hae ha ka bana dula nako tile bebele bontsha hore ha o ka ba feta matsatsi a se makae o ile a tsamaya a ikgethela ho tsamaya ho ya naheng eo mme ha le mono re tseba bo ileng a hwa etsahala o ile a ithabisa le metswalle ha eba monate ke ka baka la ho thweng ka nako ngwe hona le polelo e tlwaileng hore ha ho le monate metswalle e ba mengata empa ha matsatsi a le fifi a atamela le metswalle e tla o hloboha mme bona hore ehlile ho ile a fela ha ba jwalo metswalle ile ya mo hloboha ha nako ya tlokotsi e se fihlile re bona morena o entse tlolo tsa molao o entse tlolo ya molao hodima entse tlolo ya molao o bile wa tsamaya hodima a tsamaile ha ka ba a kgona hore a hlokomele leruo leo la lefuweng hobane ha ka ba dumela ho tataiswa ka mora hore a fuwe leruo hore na jwale ha o so le boemong bona o tsamaisa leruo jwang ha ka ba etsa taba eno mme ke ka lebaka lena ho thwe ha o ka ba nka nako e telele ya ba o qetile ntho e nngwe le nngwe eo e ne le tlhonolofatso ho yena ka ba kae ba rona re sebedisa ditlhonolofatso tsa rona ho fihlella ebile ba thohako ho rona ka nako ngwe Morena Modimo o a re hlonolofatsa maphelong a rona Morena Modimo o re fa seo re se etsang re se hlokang empa ka qetellong yona tlhonolofatso eno re e fuweng re e sebedisa hampe ho lentswe la Morena Modimo le bang thohako empa re leboha morena hobane mona re bona hore mora enwa a se a bonahala ke rata mona mo reng hona mona bukeng ya Luka 15 e bontsha hore mora eno ha a se a hlokometse boemo ba leng ho bona ba ho lahleha a lahlehile pontsheng a sa ka lahleha hobane a ne a rongwe ya re hantsa le tseleng ya ba ha sa thola tsela ha lahleha hobane a sa tsebe tsela o lahlehile ntate ya mo shebile bebele bontsha hore ha o so hle o etsa dipadiso dimoduleng tse ding ho bofumana hore ntate itse ha qeta ho nka leruo le nanang ka mora matsatsi a se makae o ile a mo sheba ha a tsamaya ya ba menyepetsi e theoha marameng a ntatae mme re bona taba ena ha mora se a kgutla ntate a sa bontsha hore mora wa ka o ne entse wang o na lahlehile mme o fumana o ne a shwele how many of us ke ba kae ba rona ba bui ba ratehang ka nako re thola mahlonono ebe mahlonono ano e re a fumaneng wena le hore ebe thoriso ho Morena Modimo e ba thohako kapo ona mahlonono re a thotseng e ba sekgobo ho rona ke hopola motho e mong ha re ntse re rapela re le baena e bo ka nnete ke batla mosebetsi ne se le nako e telele haholo a sa thole mosebetsi mme ka le ka mohau wa Morena Modimo o ile a thola e ne le motho a hleng a na le moya wa bosebeletsi ka nako eno empa itse ka mora hore a thole mosebetsi ya ba ka nnete ho ba ntho tse ngata tse ileng tsa etsahala le hona nalaneng ena ya rona ya tumelo hona le monna o thwe ke Kellogg's e ne le motho a bohlale haholo ha ba re tla hopola hantle Kellogg's ile ba monna a bohlale haholo ya hlonofatsa ka bohlale ya ba a tla ka mokgwa ya ho ahadia krao ya dipetlele ho phekola batho le nyana ntha bohlokwa haholo mme le hona bele tsena taba tsa ileng a di etsa Kellogg's di ntse di le teng hona le di-cornflakes tse ratuwang haholo tse ngotsweng Kellogg's monna enwa e ne le monna wa tumelo empa ka lebaka la ho ba bohlale ba hae ya ba o a lahleha etellong mme o tlo ele hlokomamedi ha re bontshe hore bohlale ke bona bo ka etsa hore motho a lahlehe empa haeba ditlhonolofatso tseo re di tholang ho hlaha ho Morena Modimo ka nako ngwe di ka etsa hore re qeteletse re etse wa re lahlehe empa tahlo ya rona ha e senye letho re ntse re ka ra kgutlela ho Morena Modimo a re amela jo ka ntate ha re ntse ka tswela pele ka thutwana jwale ka ha ntate ha mora sa lahlile o ile a mo emela mme mo ya ratehang ka mehla le matsatsi ohle Morena Modimo o dula a re emetse a re banka ditlhonolofatso tseo re fileng tsona ha re di sebedisa hampe di qeteletse di re isa tahlehong o ntse ha dula a eme ho fihlella ebile
re bile re kgutlela ho yena. Modimo ke modimo o nang le mamello, ke modimo o tsepamang ditshepisong tsa ona ka mehla le matsatsi ohle. Mme ke modimo ke rata ka mokgo e hlaloswang ka teng ho thwe ke modimo o diang ho halefa, ke modimo o ka iketsang sehlabelo ho fihlella moetsadibi a banka. Hore ha re shebe hantle, ho ke modimo o ka iketsang sehlabelo. Mme re bona hore ntate ho tloha mora tlohile ho fihlelletse ebile mora etsa qeto ya ho kgutlela hae e sale a mo lebelletse. Mme ka nna ba monna enwa wa modimo o ne a sa robale bosiu le motshehare, hobane a tseba tlokotsi eo mora wa hae a tobaneng le yona ka tsela e tshwanang. Empa ke ra modimo ha robaba, modimo ke modimo o matla ohle, empa modimo ha o rate hore setjhaba sa ona se se timele. Re sentse re tlo ha ba qetellong wana mmuya rate ha taba e manoni haholo e re tsolekela hore re tle re ele hloko. Re ntse re le ho moraenwa ya lahlehileng, mme Bibele e bontsha hore moraenwa ha sa lahlehile, a sa elelletse hore a lahlehile, metswalle se mehlobohile, o ile a qetelletse jwale e ba mofutsana futse ho e leng hore o na lakatsa le se leng hore o se isa ka hano. Bibele e bontsha, ke a tseba hore ona le polelo e tlwaelehileng hore o na jale dikolobe, o na sa jele dikolobe. Bibele e bontsha hore o ne a lakatsa le seo se jwang ke dikolobe, kore ho ne ho so ho le ho fetelletse ho feta ka mokgwa motho a ka nahanang ka teng. O ne se a lakatsa ho ja le dikolobe, e le hore ho ne ho so le boima ho so ho sena mokgwa ofe kapa ofe. Mme re leboha Morena Modimo hobane ka nako eo re sa boneng hore na re tswa le kae, ka nako eo re bonang hore jwale re ka re matha ka ga lefifi, ho le hlonono hakakang ba tla hopola hore Modimo ke Modimo o teng. Re bona hore ha re tswela pele ka yona temana ena, ka yona buka ena ya Luka, re bona hore morago a sa elelletse hore e fela jwale ehlile ho so ho le lefifi, ha ke bone tsela. Mokgwa o mong fela ke hore ke kgutlele ho ntate. Mokgwa o mong fela ke hore ke kgutlele ho ntate. Wena moya ratehang, ke nako jwale ya hore ha re ne re lahlehile, ka lebaka la tseo re ne re di thotse. Mokgwa o mong fela ke hore re kgutlele ho ntate. Mme tswela pele wena moya ratehang, kgaolo ya 14 e re, mme ha se a sebedisitse tsohle tsa neng a na le tsona, o ile a ema, mme hwa ema tlala e kgolo naheng eo a neng a phela ho yona, mme a qalella ho ba moleliri. Mme ha re bala temana 14 hore ha se a sentse tsohle, ha se a sebeditse tsohle, maruo ohle a neng a fuwe ha se a sebedisitse, ya ba o etsa jwang? Ho ema tlala e kgolo naheng eo, mme ha tlala e kgolo se eme naheng eo, ya ba ho ba bima ho yena, ya ba e qalella ho ba moleliri. Mme ho thwe ya ba o ha tloha ka boyena o ya naheng e nngwe, ya ba o rongwallwa moo e leng hore ho no na le dikolobe teng. Mme ha a le mono, ya ba o bua mantswe ke yana, ke rata taba ena haholo, o re ke thabo e kakang, e ka ba thabo e kakang ha ka ya kgutlela hae, moo a tsebang hore ha hona mohla ho nang le tlala, dijo ke mantletsetletse ho ntatae. Jwale o re ke tla ema ke ho ntate, Then he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his field to feed the swine. O ile a rongwalwa ga fepe dikolobe. Mme ha e tswela pele, and he would gladly have filled his stomach with the pod that swine ate. O ne a lakatsa hore a ka ja dijo tse neng di jwa ke dikolobe. O ne a lakatsa ho latswa seo se neng se wela dikotlolaneng tsa dikolobe. Ha e re o na ja le dikolobe, ha re tswele pele, mme e re ha ba jwale o kgutlela maikutlong a hae, mme ke thabo e kakang ngwana moya ratehang. Le rona ha re kgutlela maikutlong a rona, e re e haba ke thabo e kakang, mme
o la kgutlela maikutlong a hae a hopola. But when he came to himself, he said, how many of my father's hired servants ke bahlanka ba ba kae lapeng la ntate, and ke mantletsetletse a makae ya dijo lapeng, mme ga gona le ya mong ya bolawang ke tlala, mme ke tla ema ke kgutlele ho ntate, ke tla ema ke kgutlele ho ntate, mme ke tla re ho ntate o ntshwarele ko sitetse. I will rise and go to my father and will say to him, Ntate, Father, I have sinned against heaven and before you. Ke tla ema ke ye ho ntate ke re ntate ke sitetse le hodimo le wena ko sitetse. Mme wana mo ya ratehang ka morataba tsena tse matla tse re di bonang mona, morao kgutletse maikutlong a hae ka morao a lahlehe, mme re bona hore wana mo ya ratehang le ka hare ho sedikadikwe sena sa rona sa tumelo, ka hare ho kereke ya Modimo ho na le bana ba Modimo ba tswang ka mora ditlhonofatso, ba tswang ba re ehlile ha hona letho le baka la thola, ebe bale ba letsa bang ba ya menateng e itseng, mme ha ba kgutla mono ba kgutla ba bang ba se ba khobeile, ba bang ba lemetse, ba bang ba le jwalo, empa re leboha morena Modimo bane Modimo ga amohela ka le jwalo, mme o bontsha hore o tla retsa dibupua tse ntjha. Dithaselo yo mo Luka a neng a na le yona ena ya ho bona hore the sick ba kulang ba ntjhafatswa, ba fola, mme bokolo bo matla haholo ke ba semoya. Mme jwale mora enwa o ile ala ka boikgomo ka kgalefo, mohlomong ka nna ba ho na ntho tse ding tse leng hore o na sa di utlwisisi, tse leng hore ka nna ba di molemong wa hae, empa re etsa kgetho ya hore a kgutlele a tsamaye, empa qetellong ke yena re bona kgutlela lapeng. Re kene tabeng ya nku e lahlehileng, re bona modisa hore ha ka phomola kapo ha ka a tlohela nku ena e lahlehileng, ya ba o re ka nneteng kebe ka beha tsena tse 909 tlokotsing ya ba ke lata yane, empa re bona hore modisa o beha tsena tse 909 o lata yane e le nngwe e neng e lahlile hobane e ne batla makgulo a matala. Mme hopola hle mo ya ratehang itse makgulo a matala ha matala ha fela modisa a le siko, makgulo a matala ha modisa le teng, mme le rona re tseba hore bophelo ba rona ba letsatsi le tjhaba le dikelang bo tla ba bophelo bo tsitsitseng, bo nang le bokamoso, e tla ba bophelo bo senang ditshoso, e tla ba bophelo bo tsitsitseng ha fela Kreste e le yena modisa, e le modisa wa rona. Mme hona taba e bohlokwa haholo wena mo ya ratehang re bonang mona, ho fetela ho mosadi enwa o qetellong re bona hore dintho tsena tsohle kaofela tse lahlehileng, mora o lahlehile o tholahetse o kgutlela hae. Re bona hore le qetellong le tjhelete ena e lahlehileng ho bonahala hore le yona ile ya tholahala. Ha re bala kgaolo ya 15 temana ya 10 temana ya 9 e re when she has found it, ha se a ithotse, she calls her friends and neighbors together saying, rejoice with me. O bitsa metswalle le baahisane mmoho o re ho bona thabang le nna, for I have found the peace which I lost, hobane ke fumane karolo e neng ke thotse. Wena mo ya ratehang, taba bohlokwa ke ena, karolo ya silivere e neng e lahlehile e tholahetse, konyana le yona e tholahetse, kapo nku le yona e tholahetse. Ha re bala temana ya botshelela, in fact ha re hle re qale temaneng ya bohlano e re, and when he has found it, ha se a ithotse modisa, when he has found it, he lays it on his shoulders rejoicing, eba o e beha mahetleng a hae, eba vele o etsa bang o tsala ka thabo. And when he comes home, he calls together his friends and neighbors. Ha se a fihlile hae o bitsa metswalle ya hae, he calls
gathered his friends and neighbors. O bitsa metswalle ya hae le baahisane, saying to them, o re ho bona thabang le nna, for I have found my sheep which was lost. Hobane ke thotse nku ya ka e neng e lahlehile. Re bona hore konyana ke ena, nku ke ena e thotse, modisa o tla e beile mahetleng. Mme ka sejuta wena mmu ya ratehang, ho beha phoofolo mahetleng ho tshwala ha ngwana no ya mahetleng, e ne le pontsho ya hore, e ne le pontsho ya lerato le teng le tibileng, e ne le pontsho ya hore o amohetse seo se neng se etsahetse, empa jwale o se lebetse ha e ne ba ho na le phoso e etsahetseng. Ke ka lebaka lena re bonang hore le ha re bala buka ya Mateu, mo re bonalang hore Morena Jesu Kriste o thona jere sefapano sa hae mahetleng, mme mahetlana a bontsha sehlabelo seo a se entseng. Jwale re bona hore le modisa le yena o entse sehlabelo, ha thotse konyana o e beha mahetleng a hae, ha se e beile mahetleng o ya hae hore thaba le nna hobane ke thotse konyana, nku kapa nku e neng e lahlehile. Hona taba bohlokwa mona ke batla re tla re sheba pele re kwala mona, metsotso ya rona e se ile haholo. Ntate le yena o thotse o fumane motla, mme ha re ho yena o sentse le go laka o tsamaile go kgutla o le fela o sena letho, o kototseha, empa ho thwe ha sa tla le hole mane o le a tlola gore tsena ke sesupo sa gore ntate ne santse o na ntse a lebeletse mora hae go kgutla neng kapa neng, hobane mohlomong ka nna ba ona dula mokatong o ka hodimo wa ntlo, bana le monna mo go ya gana ha mmona sa tla le hole ho thwe ntate o ile a tlola. E ne hape ho no sa nepahala wena mmu ya ratehang ka sejuta, ho no sa nepahala hore motho wa ntate ya seng a tsofetse a mathele mora ke nana tlameha ho matha, empa re bona hore ntate ke yena ya mathang a mathela mora. Ha fihla mo aka a ga mora wa ka o no lahlehile, mme o thotse, o no file, mme o entse o boetse wa phela. Mme wena mmu ya ratehang, a re thetha taba tsa rona, taba tsena kaofela le ntate le yena ha re tswela pele ka ditemana tsena, re bona hore ha bona mora o ile a mo aka, ha qeta ho mo aka o ile a etsa moketehadi o moholo, a etsetsa mora ena wa hae. A re shebe mona mo re bonang hore konyana le yona ke ena e lahlehile, mme e thotse, mme e re ke tle ke go hona mmu ya ratehang, hara dinku tse 99, 99, hara nku tsena tse obedient, tse mamelang, tse hlomphang, tse sa tsweng tjago ya mabonwa, ebe di ikela mo di ratang di batla makgulo a matala, ntle le taelo kapo ntle le taelo ya modisa. Hara tsona nku tsena tse obedient, nku tsena tse mamelang, tse itlhomphileng, ho na le nngwe e nkuang, hobane Bibele e bontsha hore modisa ba o etsa bang, o tla a jere nku mahetleng a hae, ha a fihla a etsa bang, a re thaba le nna. Mme re a tseba le ka se Afrika ha hona hore o ka bitsa bahaisane ba tla ba thaba le wena ntle le hore ho be le mokete o etsuwang, mme ha etswa mokete ho tlameha be le nku ya sehlabelo, nku e mamelang, e itlhomphileng, e sa ka nyatswa tjago ya mabona ho ya mo e ratang teng, e ba yona sehlabelo se hlabwang ho amohela the notorious sheep, ho amohela nku e neng e sa mamele, e ne tswile tseleng. Jwale ka ha o sa lekana, mosadi o thotse karolo ya silivera sa hae e neng e lahlehile, silivera sa hae se ne le lahlehile, o bitsa bahaisane le metswalle, ga go thajwe fela, o etswa moketjana o moholo, mme re bona hore mokete ono o neng o le moholo o feta hore ditshenyehelo tsa mokete ono o neng o entswe di feta karolo ya silivera sena se neng se lahlehile, e le hore haebang ho no lahlehile lutile le leng, haeba ho no lahlehile maluti a mabedi, hore ke etsa mohlala fela, re bona hore mokete mona ho sebediswa maluti a lekgolo hore mokete o tlo etsela hae bahaisane le metswalle ba thabe ba thindetse ba she ho be monate.
jwalo ka ha wa lekana modisa ntate le yena mane o tjho eba o ho basebetsi ba hae ba kgethe pholo kapo kgomo re ke tle ke be jwalo e nontshitsweng mme a hlabele mora wa hae a mo amohele. Mo ya ratehang ke ka tsela e lehodimo le entseng ka teng. Mo ya ratehang ke ka tsela e lehodimo le entseng ka teng. Morena Modimo ha ka dintho tsohle tsa nang ka di etsa o ile a hlaba Kreste ya ba sehlabelo ho pholosa moetsadibe ya neng a lahlehile ka tsela tse fapaneng. Bang ba lahlile ka tsela tse fapaneng, empa heo ha o ka letho Morena Modimo. Re bona Morena Modimo a tlisa Kreste ka lebaka la Bebele reng bona nkonyana Morena Modimo e tlosa lebesa la fatshe e leng Kreste. Ke re ho wena ha ko sia ka mantswana ke re Kreste o hlabetse wena ha ho nepahale ebile ha o ka batlwa ho nepahetse ebile ha hona mohla o tla nepahala hore re fuwe letlotlo le lekana la Kreste re ne re le baetsadibe kapo re le baetsadibe Kreste o tlile hore a re shwele ebe re tlo tla re sitwa go bona lehodimo ka lebaka la dintho tsa lefatshe ka lebaka la eng kapa eng e ka re sitisang lehodimo. Ke re ho wena mantsibe ke re ho wena sabateng sena mo ya ratehang a re se ra sitwa ke lehodimo hobane lehodimo le patetse le patetse ka theko yeo ho se mang kapa mang ya ka e patalang. Morena Modimo a tla re hlonolofatse a be le rona a tlisetse molemo o sa feleng a re hopoleng hore ho lahleha pontsheng ha o bolele hore o keke wa thola, mme ho lahleha pontsheng ho bolela hore o tla thola, mme ho tholong wa hao ho tla etswa mokete o matla, mokete wa semetletsahadi hore setjhaba sa Morena Modimo barra le baradi ba Morena Modimo ba tle ba bone pholo jwalo ka ha re le matsatsing a ho qetela, jwalo ka ha re le matsatsing a mahlonoko, jwalo ka ha re le matsatsing eo e leng hore boprofeta bo e sale bo bua ke mahosana le marena le baprofeta re bona hore bo a etsahala. Bokgopo bo ntseng bo ata, dipolalo tse ntseng di etsahala le taba tsa mebuso e sa tsitsang le tsona tsohle kaofela di pakatsa hore Kreste o sale haufi. Mme ke re ho wena ko sie ka mantswe ana ke a reng ha re se ra lahlehelwa ke lehodimo re ne re lahlehile mme re thotse, mme re ne re lahlehile pontsheng empa re thotswe ke Kreste ka madi a hae o ile a hlajwa a etswa sehlabelo mme ra pholoha ke yena Morena Modimo a tla be le rona, Morena Modimo a re ruise molemo o sa feleng. Ka ho tsena ke rata hore ke tle ke etse thapelo e le ha re kwala tshebeletso ya rona ya tsatsi la kajeko lena, tshebetso ya rona e matla, tshebetso ya rona eo re dumelang hore Morena Modimo ke yena a ileng a re etella pele ke etsa thapelo. Modimo ya halalelang ya matla ohle, Modimo o ileng wa romella Kreste lefatsheng le kgopo le tletseng ka mahlonoko, ya ba Morena o beha tsohle kapo kgina tsohle hore sebupua se motho se tle se pholohe. Ka ho Morena re kopa pholoho yeo Morena Modimo e tle se ka ba lefela la mafela, lefu la Kreste se ka ba lefela la mafela, empa ka lona re tle re finyelle pitsong eo Morena Modimo re bitsitseng hore re tle re be le wena. Mme Kreste ya halalelang jwalo ka ha re kgodisehile hore lefatshe le tepeletse le kgathetse, re kopa Morena o tlo re romelle moya ho halelang ka hona re tle re se ra lahla tumelo re ne re lahlehile kapa re lahlehile empa Morena o re thole mme o re phedise ka Kreste ke a rapela, amen. Amen, amen, amen. Ka nnete re lebohile haholo hle ntate moruti ka thuto e matla eno e hlakileng re ntse e reng fela re ne re lahlehile pontsheng empa Jesu Kreste o re fumane. Amen. E ka ba bokwala bo bokakang jwalo ka ha o bolela ha re ka qetella re se re lahlehetswe ke maphelo a rona fela Kreste a sentse a patetse. Kreste a patetse ntate, mme ka theko e ke kenya patalwa ke mang kapa mang. Iya tate, re lebohile haholo hle ntate moruti ka nako ena o fileng yona eo o iphileng yona hore o tlo sebetsa le rona, o tlo re arolela bohwebo bona bo monate ba letsatsi lena e se ka Morena Modimo a ka tswela pele ho hlonolofatsa bosebetsi ba hao le dithuto tsa hao sekolong moo. Ke a leboha hle ntate Letete le lona le polokehang hae mono Morena le hlonolofatse ka hodimo tsohle a le ruise molemo o sa feleng jwalo ka ha re se re le a sa le haufi le ho tla ntate e leng yona taba bohlokwa latela maemo a ntseng a rena ha jwale re elelletswe hore nako e hlotse
ile. Ka nnete ruri e re le wena mmohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs ke shebe ho wena ke o lebohe ka nako ene o iphileng yona hore ebe o ile a ka tlatla ithuta le rona ho tlatla nwa metsi ana a maphodi ao Morena Modimo a re lokiseditseng ngwana letsatsing lena. Ke tshepa hore o hlonolofetse, ke tshepa hore o rutehile, ke tshepa hore o na le tsebo e atileng mme o ntso atamela o tseba haholwanyane ka ditaba tsa Morena Modimo beke le beke, and this week was not any different. E re ke tle ke lebohe le ba ntseng ke sebetsa le bona ba ka moraka ka mona e leng ntate Seiso Mokuditi, e leng ntate Moribele Thapa, e leng kgaitsedi ya rona e leng he mme Mmamojela ebe a ka kota ka kang ha ka utlwa ke ntse ke tjho kgaitsedi ya rona mme Mmamojela Selebalo wa Mokwena ya ntseng a sebetsa le rona. Ke a leboha Bakwena ba tlokwa le ba tlohong ba batle ba ntseng ke sebetsa le lona. Morena Modimo a tswele pele ho le hlonolofatsa, ya reng ho lona ho fihlela re teana nako e tlang ka tsela e tshwanang. Ko hawa ka mehla ke Thapelwa le Tete, ke letete la mohale, ke mohale wa mokgatjhane ya reng e tshweu kgotso. Kgotso ke